Channel. Anai yơh phŭn pơdŏng hiăp pô lŏn. Pơdŏng hiăp mơ̆ng phŭn kơnong bruă pô lŏn. Ayŏng adơi ană plơi pla, mĕt mon, pơ Việt Nam, wơ̆t kơ pơ čar Miao, wơ̆t kơ čar Thái anai hŏ. Anai anŭn jing ñu kâo giới thiệu brơi anŭn, anai anŭn Ama Kiên. Jing anăn ñu anŭn Rơmah Gin. Ñu anai yơh pô phŭn, tơlơi anŭn pô kai kian, khua ta lăng nol, pô mă bruă kơ lŏn čar Dega ta anai anŭn. Anai anŭn, kâo kơ abih bang ƀing ta hmư̆ ñu blang glaĭ, lĕ kiăng kơ ƀing ta thâo hluh hŏ. Anai, glông glan anai hŏ. Anai anŭn, jing ñu kâo ñai tui anai. Yua dah anŭn mă mơ̆ng thŭn 2001 anŭn, tơlơi anŭn. Anai anŭn, hlơi pô ba ƀing ană plơi nao ur krao ƀu plơi ku anŭn. Kâo ih laĭ glaĭ ƀing ayŏng adơi ta thâo. Anai. Jing lĕ mơ̆ng hlâo anŭn, jing lĕ anŭn tơlơi anŭn. Yua kâo mơ̆ ră lĕ, tơlơi gih ka thâo. Jing lĕ anŭn, tơlơi anŭn Ama Čăm. Ama Čăm. Yua thil ƀing ayŏng adơi ta, ană plơi pla ta, ană ƀu tĭng anŭn. Anŭn yơh ană ƀu tĭng yua ĕt, lŏn ta ƀu hmâo, tơlơi ta ƀu hmâo, anai anŭn, Cộng sản Việt Nam ñu ui abih lŏn. Sa phă sang dơ̆ng, phă sang adai dơ̆ng. Anŭn hă. Anŭn yơh jing tơlơi anŭn lĕ, đơi ôtra anŭn, đơi khua Ama Čăm. Đơi ôtra anŭn. Anŭn hă. Jing anŭn lĕ, đơi ôtra anŭn lĕ, jing anŭn lu ƀing ayŏng adơi ta nao ôtra thŭn 2001 anŭn. Jing lĕ anŭn khua Ama Čăm anŭn, jing lĕ ñu, kâo ta bruă hmâo mơ̆n. Jing lĕ anŭn ñu đuaĭ. Ñu đuaĭ pô anŭn tơlơi anŭn Đông Nakri. Anŭn. Đông Nakri lĕ ƀu hmâo anih lĕ ôh. Nao UN. UN nao bưp, ñu tơ ngă sang lăng. Tuh sang, sang klâo pă, tŏ yơh sang, tuh yơh. Ƀing adơi ta lu mơ̆n tŏ anŭn Đông Nakri anŭn. Anŭn. Jing lĕ UN ñu hmư̆, yua Sara tŭ nao. Yua Sara tŭ nao lĕ, jing anŭn tuh anŭn, jing anŭn bưp khua Ama Čăm mă ngăn yơh. Đào Tiến anŭn wa ñu. Khua Ama Čăm wa ñu. Jing lĕ anŭn bưp hă anŭn yơh, jing lĕ anŭn khua Ama Čăm dêh anŭn mơ̆ đai anŭn. Đai Campuchia anai. Ñu dêh mơ̆ đai thâo run pĕnh anai. Arăng anŭn yua Sara anŭn mă bruă mơ̆ng anŭn tơlơi quốc tế anai tơlơi. Mă bruă quốc tế anŭn dêh mơ̆ng anŭn chính phủ Campuchia anŭn. Dêh anŭn anŭn jing lĕ anŭn arăng blơi ñu anŭn mơ̆ ƀing ñu ta anai. Ta một, ta hai, ta ba, ta bốn, ta năm yơh. Mă bruă anŭn. Mă bruă anŭn. Tơl tuh lĕ tơlơi anŭn UN ñu dŏ mă bruă anai yơh mơ̆ng čan wa ñu. Snăn anai, kâo čang ih mơ̆ ih dơ̆ng mơ̆ng tui anŭn ih. Ta một, hai, ba, bốn, năm, ñu mă bruă hơbĭt hăng kơ čar gŭm ih. Ih laĭ sĕ si ih laĭ wa Ama Čăm. Snăn anai, wa Ama Čăm anai, kâo čang ih mơ̆ ih snei wa ñu. Kơ tơlơi ñu ih ƀăt hyu, kơ tơlơi bruă ană Dega čư̆ čhiăng tui hrơi anai. Si dŏ hơdră bruă tui si ih ƀuh ñu lŏ nao ti si Washington DC hrơi anai, ñu nao ƀĭn hăng kơ čar gŭm. Tui si ih ƀuh. Anŭn anai. Jing tơlơi anŭn anai. Ñu nao lĕ anŭn, hrơi ñu anŭn lĕ, tlâo sa. Jing ñu đĭ anŭn čăk anŭn pơ Washington DC anŭn lĕ. Kâo hiăp tơmơ̆n lĕ, jing lĕ anŭn hrơi sa mơ̆n, blan sa mơ̆n, thŭn 2023 anai. Lĕ anŭn anai. Ñu đĭ anŭn lĕ, ñu laĭ anai, ta tă pơ kâo. Jing lĕ đĭ anŭn tih, čang pơhaih. Pơhaih sa, Yuan klin, tŭ juă mơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Čang lĕ ngai. Dua dơ̆ng, čang anŭn abih bang ƀing ta, mơ̆ng lŏn ta, čang hmâo tơlơi lŏn ta pô mơ̆n. Tlâo dơ̆ng, jing lĕ lu anŭn Yuan tŭ juă ngă sat ƀing ană čư̆ čan ta anai. Jing ñu đĭ pơhaih mơ̆ng quốc tế tui anai. Anŭn wa ñu, anŭn wa ñu anai. Đĭ pơhaih mơ̆ng quốc tế tui anŭn lĕ. Jing ñu laĭ, đơi quốc tế pơkra bĕ ƀăng lŏn čar ta. Anŭn anai. Jing anŭn anai, ñu čang pơhaih anŭn lĕ, ñu čang lĕ abih bang ta čang lĕ ngai. Dua dơ̆ng, ñu čang anŭn ƀuh čang dŏ mơ̆ng Yuan ôh. Hă anai wa. Ñu ƀu čang dŏ mơ̆ng Yuan ôh, ñu lĕ anŭn čang hmâo khua mơi pô. Hmâo čar mơi pô. Čang lĕ ngai, anai anai, anai čô kâo ñu laĭ anŭn, ñu đĭ mơ̆ng quốc tế tui anŭn wa ñu. Yua anŭn mơ̆ ta lĕ anŭn, ñu đĭ anŭn, anŭn hrơi, anŭn sa, blan sa, blan, hrơi, thŭn 23 anŭn. Anŭn anai. Anŭn dêh ñu đĭ pơdah mơ̆ng quốc tế anŭn. Anŭn wa ñu. Snăn anai drei hmư̆ leh, drei ƀuh leh, kơ jih jang tơlơi anŭn. Sĕ si wa ñu laĭ. Ñu čang kơ ană ƀuôn sang drei. Ană Dega čư̆ čhiăng drei truh kơ, ih ƀeh kơ 32 mta djuai ania. Ti ala dăp ngư čư̆ čhiăng, leh anŭn tar ala čar rŏng lŏn. Sĕ si phung hmŭng, phung anŭn. Si ngă, čang kơ tơlơi hmâo tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Leh čang kơ sĕ si kâo laĭ mrâo anai lu blư̆. Čang kơ tlaih mơ̆ng tơlơi Yuan klin kơtư̆ juă. Ngă sat ƀai, plah mă lŏn ala djuh drei. Sem lei drei, ñu mă krư̆ đăl ñu bi mdjiê, lŏn ala djuh drei ñu plah mă. Snăn jing hơdră anŭn, drei ka tŭm ƀuh ôh ti ala čar rŏng lŏn. Ñu mơ̆ hmâo tơlơi găl, ñu mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh. Snăn drei jing mơnuih pô lŏn, Yuan laĭ người gốc bản địa. Drei yơh phŭn lŏn, lŏn cao nguyên, amĭ dơr la, ama dơr sŭk. Ƀiădah drei ngă lŏn drei Yuan mơ̆ brei ôh, yua wa ñu. Nao jah lĕ Yuan laĭ drei phá rừng. Mơ̆ hmâo jah lu ôh, sa sao dua sao. Čang buh mdê, čang pla tơr, čang pla kmŭn, pla plei giêt. Yuan mơ̆ brei ôh, kiểm lâm Cộng sản Việt Nam ti Gia Lai, Đắk Lắk msĕ. Phá rừng ñu laĭ. Leh anŭn si ngă, rừng phòng hộ ñu laĭ. Ñu mă, ñu ra tòa, ñu krư̆ đăl mtam, ñu čăm biêng mtam. Ƀiădah bi Yuan ñu laĭ si ngă, ih thâo mơ̆, ba deh čuk, ih deh mŭk, čuk, bi rai, jih dlek mrơ̆ng cao nguyên. Mơ̆ hmâo phá rừng ôh, anŭn drei ƀuh, chính sách công bằng của Đảng Cộng sản Việt Nam, ka djŏ ôh, ñu gơ̆ laĭ djŏ, đơ kâo mơ̆ hmâo djŏ djŏ yơh. Snăn jing hmâo pô thâo, hmâo pô bi phŭn, msĕ si ñu pia hrơi anai, drei iâu khua drei, ai khua păn kŏ drei, msĕ si Ralan Ngôl hrơi anai. Nao hưn ti Washington DC, ih lâo dih, nao hưn ti Nhà Trắng hrơi anai ti msĕ si bang Summit. Lŏ nao dơ̆ng, yua ngă tơlơi Yuan tŭ juă anai yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Drei ƀuh Yuan ngă kơ drei, amâo mâo mtăp, amâo mâo mđơr ôh. Ñu laĭ lĕ chính sách ñu lĕ ưu tiên dân tộc thiểu số. Ƀuh yơh, công bằng dân chủ văn minh. Biă ta drơi ƀu hmâo mơ̆ ƀuh. Đơ drơi lĕ, Yuan bi mdjiê jih. Hlơi pô, ih lăng yơh bác sĩ Bliu. Phó giám đốc bệnh viện đa khoa Đắk Lắk djiê lĕ mơ̆n dih. Ih ngă snăk. Báo tin kơ kâo ngày 18, djiê ngày 20, dơr ngày 23. Anăn jing Yuan ngă ia drao ung thư gan, leh Việt Hưu. Ih muăn ih ñuôl ung thư dạ dày năm 2010. Ngă snăk gơ̆ mĭt pô lĕ. Jih jang tơlơi anăn, mơ̆ hmâo công bằng ôh. Ih đĭ lač, tơdah ih krô Yuan tuh ia, mda Yuan tị năt, Yuan bi mdjiê, bi mdjiê, bi mdjiê, jih mtam. Snăn ruai anai, hmâo anak Đêga čư̆ čhiăng drơi. Ñu kơnhâo, ñu thâo. Ñu čih bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ñu nao họp ruai anai. Hlơi pô anăn jing Ralan Ngôl. Ralan Ngôl hưn kơ quốc tế, kơ jih jang tơlơi Yuan bi mdjiê, jih jang tơlơi Yuan ngă jhat ƀai, jih jang tơlơi Yuan plah mă lăn ala djuai drơi sĕ ti Dak Lak Gia Lai, lu anôk Canada. Snăn arăng srăng čih pioh, lĕ arăng srăng ih mŭt wĭt kơnuk kơna Yuan klin. Yua mơ̆ wa ñu. Yua, yua. Snăn jih jang tơlơi anăn, drơi kơblang, ruai anai Yuan klin Việt Nam, gưl tâo dua sô đen, lĕ wa wĭt anai si ngă, snăn drơi thâo yơh, drơi ƀuh yơh, kơ tơlơi Yuan kơtư̆ juă drơi. Snăn drơi bi hmăng snăk, tlaih, mơ̆ng tơlơi Yuan klin kơtư̆ juă ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala djuai drơi drơi čang, sĕ si lač kơnuih. Drơi pô, ñu pia dlăng mă drơi pô, drơi mơčang Yuan bi mdjiê drơi ôh. Drơi mơčang Yuan kơtư̆ juă drơi ôh, tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi ngiê lăn ala jih kơ Yuan. Hmâo lăn anôk mdơ̆ng sang mơ̆ hmâo ôh. Hmâo lăn hma lăn pưk ƀiădah anôk ngă hma hmâo ôh. Yuan dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc miền Nam. Hrĕ mă hĭ jih lăn anak Đêga čư̆ čhiăng. Snăn, dŏ anăn tơ ih kâo, ñu pia ka hmâo ôh luật tơ ala čar rŏng luật. Phung bản địa lĕ, jing hlŭn ñu. Ih ƀuh yơh. Nao krư̆ nao đăl čăm diêng, đuaĭ hrĕ pơ čar Thái Lan, đuaĭ hrĕ pơ čar Kur, ngă snăk. Jih jang tơlơi anăn, anăn wa ñu mơ̆ tŭ ư ôh, leh tơ ih kâo drơi kăn tŭ ư, sa ai mdrơm bĭt pô wa ñu lĕ. Brơi tơ ih jhŏng hưn kơ mơi, dŏ Yuan ngă jhat, hưn kơ kâo, kâo hưn arăng wa lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu blŭ ƀơi video kâo mđung kơ tơ ih. Sĕ snăn. Snăn wa ñu. Snăn kâo lŏ ih mơ̆ ih wa ƀun. Snăn. Jih jang lăn. Anai, anai, mi kơ abih bang ayŏng adơi ta, anai mơ̆ leh, anai, anai, mă jơna ñu blang rĭm ta, leh anai, đah yơh. Anai, kâo pă kơ abih bang ayŏng adơi ta, pơ čar Việt Nam dih. Brơi ta mĭn bĕ. Lăn ta, ia ta, Ơi Adai rưh pơjing. Yơh lĕ. Abih bang, bang lăn Tây Nguyên ta anăn. Hlơi pô hơdip hlâo. Ơi yă ƀă ƀem ta yơh, ană Jrai ta yơh, yơh lĕ. Đê ta yơh, Kơho ta yơh, dŏ hơdip anăn. Ƀu djơ̆ ôh lĕ lăn Yuan. Yuan năm 75, sau năm 75 đĕč ñu nao. Yuan kĕt ñu lĕ lăn ñu. Ta nao jĕ pơ anai, nao jăk pơ adih ñu lĕ lăn ñu. Anăn tơlơi anăn đah đong kơtư̆ juă. Kơtư̆ juă, kơtư̆ juă. Sua tĕ mă lăn ta. Mă, mă, anăn tĕ mă, ƀuh yơh. Anăn brơi ƀing ta thâo krăn bĕ, thâo hluh bĕ anăn. Tơdah anih ƀai, ƀai pă. Ƀing công an thâo, ƀôdah anăn ƀing cán bộ, hlơi hlơi thâo ƀing Yuan ta gĕt ta ñu sua mă lăn glai ta. Čŭp rup ñu. Leh anăn brơi đĭ pơ, mơi anai ƀôdah anăn pơ, anăn, khua ta mơčăm dih. Yơh lĕ. Leh anăn brơi anăn pơ quốc tế dih, xem xét kơ bruă ñu ngă sat, kơtư̆ juă ta. Brơi đĭ čŏng anăn. Gih anăm huĭ ôh. Gih ƀuh gĕt anăn, gih laĭ thâo mơ̆, gĕt arăng ngă sat gih, gih laĭ thâo mơ̆. Tơdah gih huĭ anăn, cộng sản či djai nanao đôč. Djai đôč. Anăn, anăn, gih khĭn bĕ. Gih ngă hơpă anăn anăm huĭ ôh. Ngă gĕt lĕ soh ñu, ñu ngă kơtư̆ juă ta anăn. Tŏ ta huĭ ngă soh ñu đôč, ñu ngă soh ta kơtư̆ juă ta. Khŏm ta lĕ, đĭ pơ quốc tế ñu thâo krăn. Yơh, yơh. Tơ anăn ană ƀing ană plei, ƀing adơi ayŏng. Bơni kơ abih bang ƀing ta hŏ, lăn krăp mơ̆ ƀing mơi ră ia piăng glai mơ̆ hrơi anai klâo adơi ayŏng mơi. Anai anăn, jing ñu kâo jao kơ pô ñu mă kiăng anai. Jing ñu čih tơ anai, ƀôdah ñu ră ruai thêm thâo kơ thâo anăn, kiăng ră glai mơ̆n. Kâo mă čang ră ruai mơ̆n, ta djă anai, ta anai. Lĕ ta lĕ anăn, tơm anăn ƀing ayŏng adơi ta, ta lĕ anăn ƀing pô Việt Nam anai. Yơh lĕ. Ñu krăm tam anai. Jing anăn, ơi khua ta nao pơ Washington DC mơ̆n dih, anăn brơi mơ̆n dih anai. Yơh lĕ. Hrơi 31. 31. Blan 1. Blan 1. 23 anăn. Jing ta lĕ anăn anai. Jing lĕ quốc tế ñu ih kâo anai. Kâo abih bang kơ ană čư̆ čan ta anăn anai, čang mă thông tin Yuan anai. Yuan kơtư̆ juă ngă sat ƀing ta anai. Čang kuai camera, camera anăn lĕ jing lĕ ƀuh pơkŏn anai. Či jŭ ƀu thâo pô ơi khua mơčăm anai. Ơi khua mơčăm lĕ anăn tơtă ƀing lĕ, jŏ lăm hŏ anăn, ƀing ñu dơi ta hmâo găng kơtư̆ juă ngă klap lĕ. Jing anăn kuai camera anăn ñu čang brơi pơkŏn, kâo brơi đĭ pơjua. Kơ anăn yơh anăn quốc tế ñu čang. Čang anăn mă thông tin Yuan anăn anai. Yua anăn yơh, yua sa thŭn tơdơi anăn arăng pơkra abih bang. Ta, yua, ta lĕ anăn sa thŭn tơdơi anăn arăng djŏ khua Yuan. Djŏ ană ơi khua ta mơčăm. Yơh lĕ. Jing lĕ đĭ phat kơđi mơ̆ng quốc tế tê, quốc tế pô djŏ đĭ. Anai. Đĭ lĕ kơ ñu pô Việt Nam lĕ, Nguyễn Xuân Phúc lĕ. Ƀing anŭn lĕ, jing arăng djŏ sa ñu đôč, đĭ mơ̆ng phat kơđi mơ̆ng quốc tế tê. Lĕ soh, lĕ soh, anŭn anai. Jing mă thông tin anŭn bĕ anŭn anai. Anŭn ơi khua mơčăm tơtă ƀĕ anai. Mă thông tin anŭn lĕ, jing ta brơi đĭ pô ñu, ñu anŭn, nao pô ană Washington DC quốc tế anai. Ñu nao pô anŭn lĕ, jing ñu pơdah pơ pơdih. Anŭn, jing anŭn hmâo lu tơlơi pơtă anŭn quốc tế ñu xem xét yơh anŭn tơlơi mơ̆ bruă ta čang kơ ñu lĕ, hmâo lĕ leng ta anai. Wai anai. Lăng anŭn yơh dơi ta anai, abih bang ƀing ta dŏ, ta em ta năng ih, jing lĕ anŭn mơi tlŏ.